Cirina? Sì, sì. Finiscila, prima ca jettu vuci. Che? Non ti piaci cchiù fatti abbrazzari? Non lu sacciu. Comu non lu sai? Sti cosi s'hannu a sapiri, che? Ma oramai sugnu maritata, nun mi pozzu fari cchiù abbrazzari di tia. A mia? Mi interessa nenti ca si maritata, picchì sta niscennu pazzu! E chi vegnu da lu manicomiu si sta niscennu pazzu? Vidi ca iu dicu pi daveru! E vulissi essiri comu na neglia, pi stari sempri vicinu a tia! E inveci propriu comu na neglia scumparissi e nun ti facissi cchiù vidiri di mia. Unn'è la buttiglia cu lu vinu? Già idda sunnu, nell'ultima purtina! Vabbè. Accussì m'arrispunni? Possibili ca nun mi vo cchiù beni? Ma chi c'entra lu vuliri beni? Ah, ma allura mi vo beni! Chissu vulìa sentiri! Accussì ci pensu iu e trovu lu rimediu. Alfonsì, chissu è vinu speciali, chissu è vinu di la Cannicedda, vinu priculusu è. Grazie Totò, grazie, grazie. Unni su li bicchera? Chi bivemu? Subitu ti li pigghiu. A li voti unni la capisci sta picciotta. Assai su li cosi ca un capisci, Totò. Assai su. A se lu dici tu? Tutti cosi t'ha nsignari sempri a tia. Ah, tu si lu megghiu amicu miu. Linchemu li bicchera. A lu capissi ca l'ha linchiri tu, eh? Bih, talè di vinu speciali, talè. Forza. Perciò fa qualche bellu sbrindisi comu chiddu ca sa fari tu. Sì, sì, ca iu, quannu tu lu fa, mi sentu tuttu emozionatu. Sì, sì, Totò. E stu vinu ca è un purtentu, mi lu vivu cchiù cuntentu, brindisi fazzu a sta jurnata e a la nostra rimpatriata e a la me nnamurata. Cin cin alla salute! Evviva la nostra amicizia! E guai si me soggiru si metti arrè pi fari li sparti! Evviva! Evviva! Alfonsì, però stu sbrindisi troppu accussì fu. Puru iu lu sacciu fari. A fanni unu di chiddu bellu comu sa fari tu. Ca parla di la nostra sciarra e di la nostra paci. Subitu, Totò. Passava di sta vanedda moddu e lentu, pirchì mi scantava ca cu prima m'amava odiu cuvava e lu pirdunu nun mi dava. E iu mi ittava 'n terra mortu di lu chiantu e diciva: "Affacciati, bedda!" Totò, vulìa diri beddu. Un ti scantari, u capisciu ca si emozionatu. Facemula ssa paci! Nun lu senti la vuci di lu to primu amuri? Totò, sbagliavu, pi questioni di rima, vulìa diri di amicu e dissi amuri. E chi seculari, un ti scantari. Unn'era arrivatu, unn'era arrivatu ca già cu lu vinu. A sentila la vuci di lu to primu amuri? Ah, veru. Sentila la vuci di lu to primu amuri! Nun lu senti comu chianci? Nun lu fari dispirari, ca etta lacrimi amari. E quannu finalmenti ficimu la paci, iu lu celu tuccavu ed esclamavu: "Ora ca finalmenti mi juncivu cu ccu tantu amu, av'a essiri pi sempri! E guai a cu nni dividi!" Cin cin, alla salute! Alla salute! Bravu, ma tu comu fa a farimi emozionari sempri? Mi tiri li paroli di lu cori. Basta, Totò, cu sta commozioni e stamu tecchia in allegria, ca v'ha dari na bella notizia. Però, e qual è sta notizia? Na bella notizia n'ha dari? Ah, s'è veru ca me ziu mi duna na pocu di sordi, m'arrapri na scola guida. Na scola guida ti vo rapiri? Sì, sì. Bravu, mi fa piaceri. Vidi ca si s'havi bisognu, li sordi ti li dugnu iu. Ah, sì? Beni, grazie, grazie, Totò, grazie, grazie. Alfonsì, e comu mai ti vinni in menti di rapiti sta scola guida? Picchì è un travagliu ca mi piaci e pirchì capisciu ca mi pò fari guadagnari bonu, vistu ca aumentanu sempri di cchiù li cristiani ca si vonnu nzignari, mparari a guidari. Alfonsi, puru iu mi ci vulissi mparari a guidari. Totò, aspetta. Ma tu, aspetta, ma tu ca si tuttu dulura, nun pò guidari. E metti ca mmeci di frinari accelleri ca ti veni un crampu. Fa succediri un dannu di li grannuli. Ma iu mi vulissi mparari a guidari, accussì quannu vaiu in campagna ci vaiu cu la machina e la cavadda mi la vinnu. E si ci pò mparari Cesarina a guidari, e chi ci accumpagna idda in campagna. Ah, 'un è megghiu ca idda è fimmina e arresta intra? Ah, pirchì? Chi si, gilusu pi casu? Gilusu di cu? D'Affonzinu, iu? Propriu di mia! Di chiddu picciottu? Propriu di mia! D'Affonzinu? Ma mancu l'ha pinsari. Assettati, Affonzinu. Ma u sa com'è? La fimmina è megghiu ca arresta intra. Vidi ca a mia chiddi arretrati nun mi piacinu. Tò Turi, ha essiri cchiù modernu. Lu vo capiri ca li fimmini vonnu la so libertà? Se no soffrinu. Cesari, e iu, siccomu sugnu bonu di cori, 'un ti fazzu soffriri e ti lassu libera di pigliariti la patenti. Bravu Turiddu, ora sì ca mi piaci. Bravu, bravu Turiddu. Allora, Cesarina, posso avere l'onore di insegnarti a guidare? Gna Fonzì, visto ca Totuccio è d'accordo, nzignamicci a guidare. Totuccio mi chiama, cu lu nomi di la festa. Allura, veru cuntenti? Sì, sì. Gna certu che sugnu cuntenti quannu fazzu na cosa ca mi piaci. Cesarina, ti farò provare una sensazione bellissima, il brivido della velocità. Aspetta. Aspetta. Troppu veloci no, a tagghiri adaciu ca aidda sulaiu, eh. Allura, Cesarina, quannu si cu Totò, va pianu, quannu si cu mia, soccu vo fari fa, va forti, forti. Si pi casu 'mbistiti, cu ci parla cu so pa? Ma nun va pinsari a cosi cchiù allegri? Totò, nun ti preoccupari, pirchì cu mia 'nconvenienti nun ni succedinu. Bonu, Cesari, pigliati sta patenti, ca accussì a mia mi fa cassariari tecchia, ca mi stuffa i iriminni 'n campagna. Chi staiu sintennu? Ca ti stuffai iri sempri 'n campagna? Comu? Hai statu sempri innamuratu dâ campagna! E ora mi innamuravu di Cesarina, 'un ci vogliu iri cchiù. Eh, certu, eccu. Eh, certu, è innamuratu di Cesarina. Iu ti maritavu ca eratu un omu massaru e nun vogliu ca addiventi lagnusu. Totri, ci hai chi iri a travagliari, se no l'omini, se no ti finisci comu Peppi Signa, da n'agnuni di casa 'ncapu un lettu. Ti nn'ha ghiri a travagliari e m'ha dimostrari ca si un veru travagliaturi, se no ti lassu e mi nni vaiu. Calmati. Si tu ti dici accussì, ora stessu mi nni vaiu a travagliari. Bravu, Turiddu, ora accussì mi piaci. Cesari, allura che fa? Mi nni vaiu? Tu ti l'ha vidiri, comu vo fari fa. Turi, ci ha ghiri 'n campagna, se no l'omu nun ti travaglianu. Tu 'n campagna ci ha ghiri sempri a guardarti l'omini e li pecuri, e specialmenti d'estati, quannu c'è tuttu ddu frummentu nell'aria. Ddà t'ha ghiri a curcari, t'arrobbanu! Aspetta, carmati. Cesarina, 'n campagna 'un si ci voli curcari. E iu sula 'un ni la possu lassari. Ma pirchì nun mi ci po' lassari sula? Chi ti scanti ca mi s'arrifridda lu chiancu? To patri na vota mi dissi ca a tia sula 'un ti ci pozzu lassari. Ma lu vo capiri capiri ca a me patri tu nun ci ha dari cuntu? Turi, sai chi ti dicu? Natri facemu na cosa, tu lu sa, eh? Sì. Quannu tu ti voi iri a curcari in campagna, mi lu veni a dici, ca iu sacciu ca Cesarina è sula. E sto allerta, e sto con l'udito teso. E picchì ha stari cu lu jitu tisu? Turi, Alfonsino voli diri che stai con le orecchie aperte. E ora va travaglia picchì già mi sta facennu arrabbiari. Cesare, calmati. U sa chi ti dicu? Mi vaiu a mettu li robbi di travagghiu e mi nni vaiu in campagna. Totò. Sì, sì, Totò, prego, prego. Permetti tu? Fai con comodo, prego, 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 fai. Permettiti, ah. Fai con comodo. Cosa diri s'ha canciari pi ferru vecchiu, eh? Ma chi ora mi va a mettiri chissi? Ah, fai con comodo! Vai, Cesarina! Comu spasimu pi tia! Sta attentu, un pozzu ca ti veni l'asma! Eh, no, non c'è nenti di babbiari, ca iu dicu pi daveru. E vulissi essiri, e tu lu dicu arreri, comu na neglia pi stari tuttu ntornu a tia. E mmeci comu na neglia sparissi! Ma iu nun lu sapiva ca tu t'aviati a maritari cu Turiddu, se no ti mannava a diri ca ti maritari cu mia, di fuiritinni cu mia. Ma me patri nun mi lassa accunsintutu di maritarimi cu Turiddu, sempri li stessi cosi! Pirchì nun mi l'aviva a maritari? E poi tu a mia mai mi lu mannassi a diri di fuiriminni! Ma fu veru un cretinu, un stupidu, e stupidu massu di 'mpuatimi! E ntunatilli, pirchì ora chi c'hai di fari? Nenti! Comu nenti? Stai scennu pazzu, iu m'ammazzu! Nun c'è bisognu ca reciti sta commedia! Arrè, unni recitu na commedia? Ca dicu pi daveru! Nun diri sti cosi, pi favuri, ca m'arrivuggiu! E iu, quannu pensu a tia, vuddu tuttu. Tuttu! Tuttu! Fermati, sempri chi camini, sì! Tutta curpa di me patri fu, ca mi fici maritari cu stu cutugnu spattu! Eh? E iu pi tia su statu comu na bona vigna, e avissi avutu pani, vinu e videmma li ligna. Ah, chi mala sorti chi appi! Mi sentu na cima d'arbulu stuccata! E iu sta cima la vogghiu cogliri subitu, e a la lesta! Ah, comu l'ha cogliri? Cu stu guardianu c'avemu pedi pedi! Allura senti ccà ca è un pianu. Fermati, fermati. Parla! Però mi scantu iu, Alfonsinu. E chi fa, m'ammazzu? No, no, un diri sti cosi. Allura, quannu iu ti vogghiu veniri a truvari, te lu dicu prima, accussì tu ci sciogli un sonniferu nta un bicchieri d'acqua di Totò e iddu s'addummisci. E natri stamu svegli. No, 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 mi scantu, Alfonsì, a fari certi cosi, mi scantu. Senti, m'ha scutari bona a mia. Parla, parla. Capisci? Si po' mi rapu sta scola guida, ci dici a to maritu ca ha bisognu tanti lezioni, ma si ca va ammesti, e mmeci va ammesti cu mia! Ciao, matri. Cesari! Veni ca 'un ci arrinesciu a mettimi li pantaluna! Vegnu, vegnu! Cu è? To patri sugnu, a lei! Bedda matri! Turi! Me patri c'è! To patri c'è, to patri! Me patri c'è! Me patri! Comu m'ha fari? Comu m'ha fari? Ca mi devu ammucciari! Ca m'ammazza! Ca mi devu ammucciari! Nella suffitta! Tuttu stu tempu ci voli pi beni a rapiri! Vegnu, vegnu! E si ci vincinu li crisciari ca mi vittiru trasiri e mi vennu a cercanu dda 'ncapu! No, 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 Turiddu, staiu pinsannu di fallu azzittari nna la suffitta, dda 'ncapu ca c'è nna la giarra, intra la giarra! Nni la giarra? Nni la giarra, nni la giarra! Ma chi è, v'addummiscisti voi? Vegnu, sì, sì! Turiddu, vaiu a rapu a me patri! Travagghi! Trasissi, papà! Buongiorno, buongiorno. Ma chi è chista, l'ultima moda di caminari accussì casa casa nudu? Ah, pirchì, chi è orbu? Chi sugnu nudu sugnu, cu li mutanni di sutta sugnu. E t'avissi da vergognari si camini accussì casa casa, vergogna! A curpa so fu, ca stava allavancannu na porta pi trasiri. E chi fa, po' ti nni pintisti e mi vulissi riceviri accussì? Ah, si mancu mi detti tempu di vestimi pu scantu. Nun ci arriniscìa a mpilarisi li pantaluna, forza, camina ddà dintra ca t'aiutu. A tutta l'ha fari a capiri, senti? Camina! Ma comu mai vi stati susennu a maziò? Ah, pirchì Turiddu appi na brutta nuttata e ficimu nuttata grossa. Eh, u bicarbonatu ci aviatu a fari pigliari, ca accussì ci passava. Si lu piglià! E chi mangiastivu ca ci fici mali? Carduna fritti! Sempri l'haiu dittu ca li carduna fannu dannu! Veramenti, lu dannu ci lu fa la lagnusia chi havi di ncoddu, ca sta tutta la jurnata mpalatu ddocu e 'un pò addigiriri. A lassala arripusari, ormai che è sposinu, chi ci fa si si piglia, si concedi na vacanza? Chi ci fa si si nni va un pocu 'n feri? Ah, nonzi, a la fera 'un ci haiu jutu. Ci haiu a jiri nni sti jorna ca m'haiu a canciari la cavadda. Turi, iri 'n feri voli diri nun jiri a travagliari! Ah, pirchì chi è nuvità ca cu va a la fera travaglia, vi costa? Turi, iri 'n feri voli diri ca sta cu la panza all'aria! Ah, iu quannu vaiu a la fera cu la panza all'aria 'un ci staiu, pirchì sugnu un cristianu a postu. Maria, chi testa dura! Ci la rumpissi cu na quartara accamora! Ah, a propositu di quartara, chi c'è? Sai chi staiu pinsannu? Chi? Ca haiu bisognu la giarra, chidda che è dda ncapu a suffitta. Chi fa, a putiti pristari? Nonzi, la giarra nun si tocca! E pirchì, chi vi scantati ca si rumpi? A giarra è mpignata. Ca ammazza. Tu ti scanti ca ti rumpi, vidi ca iu ancora ci l'haiu la forza di carricarimilla di ncoddu. Un colossu, ma nun è pi chissu, è pirchì la giarra è mpignata, vè Turì? La giarra è mpignata. Cchiù tardu ca 'un ni servi cchiù, ci la portu iu. Ma chi discursi su? Ora mi servi, a n'atru tecchia 'un mi servi cchiù. Ma però era occupata ca ci sunnu li gattareddi, c'è lu gattu ca sta facennu li gattareddi, vè Turì? Sì, la gatta c'è accamora. Miau, ca sta facennu li gatti c'è. Capìu? No, mi sbagliavu, lu gattu, nsumma, mi cunfunnivu. Ma nsumma, sta gatta c'è o non c'è? Cesare, dicci ca c'è la gatta. C'è la gatta, c'è, c'è! Miau! Secunnu mia, miau! Va vidi quantu farfantarii ca mi cuntati. Secunnu mia, intra la giarra nun c'è né lu gattu e mancu la gatta. Lu vuliti sapiri cu è ca c'è? Cu c'è? Cu c'è? Cu c'è? Nuddu! Un c'è nuddu! E jitilu a cuntari a qualchi addevu ca la gatta si nni va intra la giarra a fari li gattareddi. Ma si sta gatta è abituata accussì, vè Turì? Ah, accussì, è abituata ca va a fari gatti, vi vidi vossia. E allura amunì dda ncapu ca m'avvidi si è abituata accussì. Vossia dda ncapu nun ci acchiana. Suca. Ma vossia dda ncapu 'un ci pò acchianari, ca mozzica, nsumma, signuri, c'è dda scala stritta e s'allavanca. Vidi ca iu ancora mi sentu comu na machina di cursa, no comu a tia ca pari tutta una bicicletta tutta scassata. Iu chi ci pozzu diri? Accussì nascivu. Anzi, mi scantu, 'un pozzu ca intra dda giarra ci avi a essiri qualchi surci. U voli tecchia di vinu ca si carma? Comu dicissi? Ca trasì qualchi surci ccà intra? Sì, signora, l'atru jornu trasì un surci ca era tantu e l'assicutamu cu la scupa, vè Turì? E stu surci s'era grossu, l'avìa a ammazzari. Ah, u sapi chi ci fu casa casa a assicutari ddu surci? E pirchì si trasi arrè dopu e vi muzzica, u sa quantu malatii ca vi ponnu veniri? Chi stu surci 'un ni porta malatii. E comu fa a dillu ca 'un ni porta malatii? Ah, pirchì natri nni sapemu guardari di lu surci, anzi, si trasi arrè accattamu lu vilenu e lu lassamu siccu. Siccu, siccu. Ma sicuru, ma sicuru è ca a stu surci ci dati lu vilenu? Bih, a chi ci amu a dari lu pani? Ah, 'un lu sa ca Pò essiri a li voti vi fa beni la pena e inveci di fallu mòriri ci dati a manciari. Beni, va. Ma chi sta dicennu? Ma vossia chi ci pari ca semu babbi ca ci damu a manciari, va? Amuri, circassi di calmarsi, è chiddu ca va a fari. Bonu, ormai iu mi dicidivu ca la giarra mi l'ha purtari e mi la portu. Ma vossia a giarra 'un si ni porta, pirchì ccà sugnu a casa mia e cumannu iu. Ma pirchì havi a cumannari puru iddu a me casa ora? Beh, u capì ca vossia dda 'ncapu 'un ci potti acchianari. Po pozzi ca è anzianu e ci veni qualchi curpicedda e s'allavanca. Ma vidi qual è lu veru motivu pirchì 'un mi vuliti dari sta giarra? Nzumma, lu motivu è n'atru pirchì nun ci putemu dari la giarra. Beh, chi è, babba? Chi fa? Ci vò diri? Zittuti! Zittuti e videmu c'havi di diri, dai. Lu motivu è pirchì iu sta giarra l'ha pristari a Tanina. E siccomu sacciu ca vossia a Tanina nun la pò vidiri. Nfatti, appena iu la vidu, subitu canciu strata. Ecco, pirchissu iu nun ci vuliva dari la verità. E ora u sapiti chi fazzu? Chi fa? Ora ca sacciu a verità? Chi fa? Acchianu iu dda 'ncapu, mi carricu la giarra di 'ncoddu e mi la portu intra e a Tanina ci diciti ca abbisugnai a mia. Ccà, vinissi ccà. Nonzi! Vinissi ccà. Nonzi! No, 'un ci pò jiri, ci dicissi ca c'è la gatta. Miau! Vinissi ca c'è la gatta. Ormai mi decidivu ca la giarra mi l'ha purtari e mi la portu, pirchì ormai è na questioni di principiu, e livativi di ddocu ca è na questioni di principiu. Mamma mia, chiddu n'ammazza, picciotti! Mamma mia, rovinati semu! Tutti cosi nni taglia ora, chissu comu scinni! Mamma mia, tutti cosi nni taglia! Abbrazzamuni! Cesarina, abbrazzamuni! Mamma mia, cu ci cummatti ora cu chissu? Ave Maria! Stasira tutti a lu spitali emu a finiri! Li seggi hannu a pariri cardiddi comu volanu! Siti farfanti, siti 'mpami! Cesarì, attaccamuni li testi ca chissu nni li rumpi ora! Ma chi nn'amu attaccari? Attaccamuni li testi! Chi nn'amu attaccari, Maria, chi jurnata, Turì! Bedda matri arrimucchiata, comu semu ruvinati! Siti misirabili e mischini! Maria Santa! Mamma! Di mala si rintinu nna na misa! 'Un ni pozzu cchiù! Vi miritati corpa niguri comu la pici! Oh mamma! Oh mamma! Stai murennu, Cesarì! Tutti l'ossa rutti avemu stasira, Turì! Bedda matri! Accantu, accantu! Tutta curpa vostra fu! Chi ci capita? Ca 'un aviti cchiù russuri nna la facci, ma la mancau! Cu ci dissi? Iu russu sugnu, cu lu vinu! E propriu tu, 'un n'ha cchiù, e mancu dda bedda di me figlia! Ma chi sta dicennu? Aspittassi ca mi guastavu lu stomacu. Però, natri ci lu dissimu ca dda 'ncapu nun ci aviva acchianari! Ci lu diciva iu ca dda scala di lignu era tradimintusa. Secunnu mia aviti... Chi avemu? Aspetta, mi fa mali tutti cosi. Secunnu mia si propriu tu ca mi vo' fari avviliri. Ma iu ci lu dicia ca vossia... E mi vo' fari dispetti. Chi havi? Ma chi dici? Cesare, cummigghiu tu, Cesare. U sa chi ti dicu, dumani lu 'mmitamu a manciari maccarruna cu lu sucu, cu sa ci passa la cura. Maccarruna, manciatilli tu ca iu in sta casa 'un ci vegnu cchiù. Troppu supirchiarìa m'atu fattu oi. E mancu dda... Zuccaru, aspetta, nun la fazzu cchiù. No, aspetta, zittuti, zittuti. Ma intra la giarra nuddu truvà? E pirchì? A cu ci avìa a truvari dda intra? A qualchi surci? Chiddu d'antura, prima nni trasi n'atru, poi nni trasi n'atru cchiù grossu ancora. Tanti surci, tanti surci hannu trasutu. Ciamati. Ma iu ci lu dicìa, comunqui 'un ci pinsassi. Ahi, picciotti, sugnu stancu. Zuccaru, pi carmarisi sti nervi, u sapi chi ci dicu? Issisinni a scippari carduna, accussì ci passa. Macari accussì m'arrispunni, vidi ca un carduni Ora stessu u putissi scippari, eh? Ma com'è? Ma siccomu nun mi vogghiu compromettiri, mi nni vaiu, va, prima ca fazzu dannu. Sì, sì, quannu voli vèniri, la porta è sempre aperta, e su meni è meglio ancora. La porta lassatila aperta pi lu surci ca pò tràsiri a piaciri so. Ah, sì, lu surci Alfonsinu, certu ca lu fazzu tràsiri. Turi, assettati. Mamma! U sai chi ti dicu? Va chiudi sta porta e mettici la stanga pi notti. Veru, mo, Turi, mischinu, tu mischinu d'Alfonsinu, ma chi ci capità, mischinu? E ora mo mi nni vaiu ddà intra e vidu pi Alfonsinu ca me patri nun lu potti truvari. Va, vacci tu ca iu un ci pozzu iri cu dda scala tinta chi c'è. Mamma mia, comu mi doli la testa! Pari ca mi ci chiantaru du corna di vo 'n testa. Mamma! Cesari! Chi dici Alfonsinu, ah? Ca eni, si senti tuttu sgranghulutu, comu s'arripiglia scinnemu. Sì, fallu arripigliari bonu, beddu miu. Allora. Mamma mia, mettilu tecchia a muvimentu, ma chi fici, sbinìu pi casu? No, no, un sbinìu, no. Chi fa, vegnu ca ti vegnu aiutu? No, no, un c'è bisognu, restati ddocu ca stamu vinennu. Mamma mia, comu fa, mi movu ccà, va beni. Mamma mia, ddu me soggiru un si ci pò cummattiri, comu è arrabbiatu. Ah, mi sentu accangulutu! Maria Santissima! Ai, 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 ai. Beddu miu, ma chi ti capitau, ah? Ai, ai, ai. Unni ti nni isti a scutulari mennuli? Ai, ai, ai. Assettati, beddu miu, assettati. Chi omu pericolosu! Ai. E su zzu Caliddu! Pericolosissimo! Ai. Ah, Alfonsinu, ma chi c'ha sangu nta la facci? Ah, nenti, tecchia di sangu, pigliati un fazzulettu e ti stui. M'avìa scantatu. Già, matri, menu mali ca un si nn'addunà che è rossettu. Allora, dunaci tecchia di spirtu ca si disimetta l'addevu. Nenti, un c'è bisognu, un c'è bisognu, nenti, lassamu perdiri, un c'è bisognu, un c'è bisognu. Ah, Alfonsinu, ma a diri na cosa, ma unni ti isti a ammucciari ca un ti truvà chiddu, ah? Prima m'ammucciavu nna la giarra, poi quannu sintivu ca la vuliva, subitu pigliavu e mi nni ivu sutta li zucca, puvacciu, zucca. Menu mali ca un ti truvava, picchì si ti truvava, tutti cosi ti rumpiva. Totò, grazie per avermi fatto nascondere, ti sei dimostrato un vero amico. Si dice che chi trova un amico trova un tesoro, e iu nni sta casa lu truvavu un tesoru, un diamanti raru che non voglio più perdere, una pietra preziosa, una perla. Ah, ai, ai lu stomacu. Pi lu scantu, lu stomacu mi guastavu. Vatinni, Totò. Quantu vaiu tecchia dda intra. Basta ca ti veni duluri di panza. No, u problema è ca già mi vinni, è forti midemma. U stomacu m'arrimugghiau. Vatinni, vatinni, allestiti. Ai, ai, ai. Cesari, ti piaci dda rinvarriata d'antura? Ah, mi pigliassi talmenti a la spruvvista ca un ci capivu nenti. Allora facemu arrè, accussì tu fazzu ricurdari bonu. No, un c'è bisognu. Ah, veru, eh? Senti, ma poi m'ha spiegari na cosa. Antura dicissi, Turiddu mi ingannà, Turiddu mi tradì. Iu un capisciu in quali sensu Turiddu ti tradì. Ah, nni lu sensu ca... Tradì, ingannare significa tradire la fiducia, ma ancora un lu capisciu, spiegati bona, prima ca veni to maritu. Nni lu sensu ca... Ma ca chi? Un lu capivu. Insumma, ca Turiddu è na cafittera spasciata. Na cafittera spasciata? Spasciata, sì. Spasciata? Sì, sì.